Baba. Kinain. 5. Mal. Tulak lang ah. Tulak chain. Up. Press target lang boy. Tulak na tulak. Sagad combo. IC muna. Cancel muna combo. Up. Up. Tulak tayo cancel boy. Shockwave. Shockwave combo. Up. Makro. Dito. Cancel o chain. Up. Ibigay ko ano palihog. Ibigay ako ng mga FS boy. Para mapatay agad natin. Kaya nga. Asa rin si Ayer? Wala mo si Ayer. Landingan mo. Kaya nga. OT combo. Up. Makro. Chain. Hold you to hold chain. Up. Combo. Amin ka. Up. Wala. Makro. Ding, ito ka na pala ko kading balik na ko. Ako sa iyo ni. Piste ni sige may sambap. Mate. Kaon ka nga rat. Tulong. Igang kay Dre Charis. Chain. Up. Cancel boy combo. Slow nyo muna. Cancel lang. Kay shockwave combo. Up. Bugo ang kabul mo cancel chain. Up. EOD kasi boy, pag umangat yung boy, EOD agad pa isa-isa. IC combo. Up. Pa chain. Macro. Up. Huwag nyo sundan. Dikit lang kasi sa akin. Macro. Rikodo combo. Up. Pa guardian. Phoenix. Up. Cancel ha. Combo. Up. Ay, cancel ako rin sa brand. Okay. Up. Ako po. Pa guardian. Up. Cancel dito. Ano po? Nalulunod ka. Hindi, sakit ng mata ko, putang ina. Nagluluha. Gagawa ba't nagluluha? Lolo. Nabasa ng loha. Pagkawiyak. Lolo. Pagkawiyak. Citizen. Para marinig. Nakapikit na nga yung isa eh. Laki ng boses ni Rad. Utang ina mo. Bantay boy, OT gago. Di na babantay yung OT natin, di mo marunong. Tuluhan ng loha. Ano, ulit na. Wala, trade. Nagluluha. Combo. Up. Atras, guardian. Up. Dikit nga lang sa akin boy, para hindi maliko. Tutok OT ha, combo. Up. Nakapit, putang ina na. Ew. Tayo no ipisay, atay mo to eh. Bantayan niyo yung ano, lakasing FPS, nag-brawler din kasi si Rad. Wala po si Ayer, yawa. Di niya mabiid yung mga FPS. Mid, pasok mid. May mo BA sa FPS ko, di naman patay. Nalate ko ka. System nga ako. Diyan ka lang focus iba, huwag ka focus sa chismis. Dito sa macro. Cancel o. Chain. Up. Di mo kung mabiid na yun, no? Layo pa dyan kayo mo. Tarawa na yun. Dikit. O sige mo luwag. Ang macro, straight ra. Kabugo, mga tawa na. Chain. Up. Ano ba? Nakalihok ba? Hindi kayo binulok. Wala ka. Sige, tulak lang. Tulak. Chain. Up. Macro. Sige, macro, sunod. Chain. Combo, up. IC tayo kabilaan. EOD lahat. EOD. Combo. Chain. Up. Gago, namatay sa ano. Guardian. Up. Tutok lang. Atras. 3, 2, 1. Macro Phoenix tayo, combo. Up. Squall na to na XU. Likod. Slow. IBA ko silang FPS by. Slow po palihog. Ay mo pa slow. Cancel ha. Combo. Up. Okay. Up. Pa, guardian. Up. Cancel. Ay mo patuka ka na. Combo. Up. Okay. Up. Pa, guardian. Up. Tutok agad. Macro. Combo. Up. Likod natin. Naman eh. Macro. Hindi, yung iyo mo yun. Makro. Sunod. Chain. Up. Cancel boy. Up. Tulak. Di yun sync ang combo bay. Tanawan niyo yung managa ng kalaban. Dagan sa 2 steps bago mag-DOD. Bulok ka po panulo ay. Kundi pag dagan ang target. Chain. Up. Sagad. Combo. Up. Pa, guardian. Up. Cancel. Combo. Up. Dari lagi kwarto. Nara ko kwarto. Asa ko ba? Chain. Up. Wala. Cancel tayo. Combo. Up. Chain. Up.
Sige, macro, guardian. Up. Sige, macro, 3, 2, 1, tulak. Cancel boy, combo. Up. Chain. Up. Pa, guardian. Up. Macro, macro. Stop, likod, combo. Up. Chain. Up. Tutok ni boy, cancel lahat, guardian. Up. Lock na kwarto, IC lahat kwarto, combo. Up. Chain. Up. Shockwave BOD, ready. Chain. Up. Kwarto. Hagdan, combo. Up. Layo ka sa ubat ito, musagad ang uban. Ay, sagad ba? Huy, sagad mo, sagal. Chain. Up. Combo. Up. Pa, guardian. Up. Dikit. Ayaw, napod mo. Ay! Kasi Abante, cancel, DOD. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Ito lang, pinapatay kayo ng cancel boy, combo. Up. Pa, chain. Up. Guardian. Up. Shakti ba lagi ng FSO? Kini nga FSO? One round, ho, kabuko. Oy! Shakti ba? Shit, sige mo, nagadagan. Sa may mahimo na nagadagan ninyo? Bulok ka, eh. Grabe ka, bulok yun, chain. Up. Giiuta sa tunga, katanaw rin ninyo. Oo nga. Kailangan ninyo glasses, budula ba, eh? Tiguwa nga na good. Cancel likod, combo. Up. Kuriyahan mo. Chain. Up. Pa, guardian. Up. Combo. Makro na. Basta na-game automatic na, chain. Up. Automatic na cancel dahil, combo. Up. Oh, when i-cancel, o ni-combo sila. Yeah, guardian. Up. Likod na, chain. Up. Sa may mid, combo. Up. pinita ko na niya. Kailangan yung pero minakapos. Cancel lang, guardian. Up. Makro. Angkat tayo pa, Razer. Get 3, 2, 1. Tulak kayo. Ready. Chain. Up. Target lang. Angat. Combo. Up. Guardian. Up. Okay, shockwave kabila. Shockwave. Chain. Up. Combo. Up. Tulak. Ikan mid ko la, going L1 ah. Balik Phoenix. Cancel tayo baba lahat, cancel combo. Up. Okay, up. Guardian. Up. Tutok dali, Jane. Up. Wala di manira eh. Makro baba. Game makro, sunod. Makro, laser, IC, combo. Up. Naiwan ako. Okay, up. Guardian. Up. Tulak na mo, hoy! Nahanap pa man mo sa likod! Nagpunsa mo diya sa... buguag yun, Slow! Cancel! Combo! Up! Grabe ka, bulok mo na naman hindi man ula, bay! Jane! Up! Di man mo mga bante! Pundo naman mo! Atras! Slow, bay! Hold! Cancel! Combo! Up! Jane! Up! Arawan hagdan at Cancel! Guardian! Up! Cancel ulit! Macro! L2. Abante, bahabang gatir. Abante, dili kay maghunong. Pagka na lang yun, Kanang. Green na ako sa city man. Kapilan ako ng city, wala na ikaw? Tulak. Arawan klaseng arawan. Tulak. Archer, basta pag na-delay kayo sa takbuhan, boy, abante muna, wag muna kayo may skill. Chain. Up. Sagad cancel. Combo. Up. Guardian. L2 ko, likod ka la. Ikan mid. Ilang. Cancel tayo, macro. Kwarto lang kayo. IC tayo, kwarto. Combo. Up. Macro ko. Chain. Up. Kaming cancel tayo. MP boy. MP. Ready. Combo. Up. Chain. Up. Tutok nyo lang. Shockwave tayo. Shockwave muna. Cancel Combo. Up. Hindi na ako combo yan. Anto klaseng. Chain. Up. Ito lang harap po. Combo. Guardian. Up. Klaseng ato. Dikit lang. Macro, combo. Up. Okay. Up. Dito lang tayo. Anto ka lang. Game muna. Teka lang. Cancel. Combo. Chain. Up. Bate. Kwarto, pasok lahat. Cancel mo na lang. Cancel. Bobet cancel. Ready ako. Combo. Up. Chain. Up. Pa, Guardian. Up.
Bayan ng cancel. Shock tayo, shock ready. Macro ko, combo. Slow nyo nga muna. Nag-gayam delay kay Uban. Agad, IC muna, IC ha, combo. Up. Okay, up. Saragay na patay. Guardian. Up. Babad kami sa iyo, Dre. Oh, pag kayo daw ka di daw. Uwi kami sa iyo. Bante boy. Slow nyo. Cancel tayo. Kwarto. Cancel, combo. Up. Okay, up. Luwi kami sa iyo, boy. Babad kami sa iyo. Pa, cancel tayo ulit. Okay, pasok kayo. Pasok kayo, Arto, dali. Okay, maaga pa iba. 1:30 mo yung OT. Maaga pa yan. May umahawak pa yun. Okay, pasok kayo, Arto, boy. Papatayin natin. Tigat, 3, 2, 1, tara macro. Dito spirits na. Okay, ito lang. Ay, lakad. Pansin na lagin yung ginaslow mo. Draw, chain. Up. Oh, medyo continue. Gagupot. Angat, combo. Up. Ganyan. Up. Shockwave tayo lahat. Kumumpo. Shockwave. Chain. Up. O, tutok tayo. OT, combo. Gago, may SP ka sana. L2. Discarte mo yan, iba. SP ka o hindi. Sumaba pa oras. Game price. 140, 130, pwede mo na yung OT. Angat tayo, pwede. Jade, up. Angat. Merong may hawak ka. Ay, si tayo dito, combo. Up. Ako. Tara, angat. Sino may hawak? Macro, atras. Dito. Okay, macro, ready ha. Shockwave nga lahat dito sa... OT, cancel mo na nga dito. Atas, macro lang, combo. Up. Okay, up. Sa macro ko lang, Guardian. Up. Shockwave nga ako 2 tao sa OT. Cancel tayo sa OT, boy ha. Shockwave lahat ha, combo. Up. Sa OT lagi. Asa mo tira, Jay? Up. Dikit sa OT ba? Okay, cancel OT ha. Shockwave lahat, combo. Dikit lagi. Up. Lugod mo dikit. Nag-SP ka na iba? Ipasok tayo. Ipasok L2. Gago, kakapasok mo lang. Gago, sayang. Ba't nauna ka na dun? Uy, shit po, hindi ko sulod. Ay. Boy, pag OT kill kasi, dikit sa OT kasi di naka-fix target dito. Abot pa ako. Ito lang tayo pa OT, bante. Abot ako. OT mo lang. Mapapatay na. Sabi gaya. Ina mo. Cancel, combo. Up. Patay ko. Chain. Up. Cancel, Guardian. Up. No, napindot mo SP? Allah. Putang ina, combo. Astray ni... Up. Wag. Huwag niyo patay. Shockwave tayo. Chain. Up. Atras. Sige, dep lang natin yung OT, boy. Guardian. Up. Dito kay banda, combo. Up. Macro, chain. Up. Huwag niyo dikitan yung OT, mamamatayan. Yawa kay iba. Sa pa, combo. Up. Sa pa, chain. Up. Okay, macro MP tayo. MP. Cancel sa MP, boy. Combo. Up. Chain. Up. Lo, grabe yung repression. Okay lang. Bigyan natin sa Victor. Yawa, epic fail lang kayo eh. Mid. Abi kong namatay. HMG points. Abi kailan kong namatay. Piste. Hindi mo pangita kay Race mo na to. Di baligya man to eh. Tiket. Hindi mo pangita kay Race mo na to. Macro, pailon. Chain. Up. Hindi ko natanggal yung SP sa... Tulak. Astray. Cancel mo na, combo. Up. Guardian. Up. Tuldok na L1 mo. Cancel L1. Chain. Up. Kwarto, combo. Up. Macro, Guardian. Up. Ay, yun na kita. Hindi ko makita ang pops. Tara, macro. Ayan. Benta. Arwan ko lang. flash. Benta nga. Benta, boy. Benta. Wait. Hahabol pa naman tayo sa score. Chain. Up. First target lang. Bate IC, boy. Combo, kwarto. Up. Guardian. Up. Bate kay pa R1, boy. R1. Balik tayo IC ha. Combo. Up. Likod natin galing R1, boy. Cancel tayo lahat. Chain. Up. Sa pa, Guardian. Up. Shockwave tayo. Combo. Up. Yer, palis to, yer. Mga arawan. Chain. Up. Cancel, boy. Cancel. Dikit lang dito sa kalaban ng IC. Combo. Up. Palis to, yer. Pusin nyo muna to. Guardian. Up. IC. Chain. Up.
Tutok kayo sa may kwarto kayo, dikit kayo sa akin boy, combo. Up. Trust, chain. Up. Titrik. Di napapatay oh. Cancel tayo boy, macro lang, dikit lang kwarto, IC, combo. Up. Mga chuplit sa mani, walang kasi ba, chain. Up. Atay, hoy, tira mo diha, guardian. Up. Uy, lugaya makapatay. Asa man mo, kalalaban mo diha sa sulod, dadring kalaban no, combo. Up. Pisti ay. Kabulok na ba na yung mga kaubana? Ay, chain. Up. Magsige man mong pre-hit diha. Boy, macro angat. Kita kapatayan eh. Combo. Oh, nagpaiw na po. Ah, Diyos ko. Oh, asa naman mo? Likod, combo. Up. Chain. Up. Di mo mo mabante. Dikit tayo lagi kay pakit kita rin. Walang fixed target. Oh, likod na nag-iwo. Chain. Up. Sabot ng uban. Grabe, tarang lihok ko ba? Kailangan pa istorya. Ya, mag-FS ko be, bukuan ninyo eh. Makro. Yaw ko nga. Ready. Chain. May masaligan. Chain. Up. Mid ball, mid. Puro kills kasi natupag eh. Putang ina. Matanda na kayo boy. Bigyan nyo na sa kanya. Cancel. Bukas. Low. Cancel. Combo. Up. Ay, siya agad pagbagsak. Ay, OT ha. Chain. Up. Pa, guardian. Up. Kaya pata tayo laser. IC boy. IC laser. Combo. Up. Pa, chain. Up. Patay man ko. Pa, guardian. Up. May laser boy oh. Layo kay uban gyud kay bulok kay SP tab. Ayaw lagi mo gamit og sa macro di tanam ipa-kuan ko man gyud ang cheat bay. Di ko na ipagamit sa tanan gyud, tanawa lang. Di man mo kasunod dayon. Yung gamitin kasi anti macro, putang ina. Pasok mid. Flashing R1. Kaya hindi nakakasunod eh. Piste. Get B. Damage. Chain. Up. Sunod sa macro ba? Combo. Up. Oh, chumplits na lang gani. Di pa na ito mahurot. Guardian. Up. Nakatutok ang uban. Chain. Up. Combo. Up. Likod. Kining FS ba? Mo giga-hold na to. Chain. Up. Palag daw kong BA yan eh. Wala man na BA ba eh? Cancel lang. Iyo. Oh, combo. Tulak. Nagkatao na itong iyo ba eh? Dagang kayo. Combo. Up. Mayroon na katulak. Ay, I see. Chain. Up. Ispita. Grabe ka. Good. Masabtan. Dua. Ako ata. 10 seconds. Tapos ako na. Gamit time mid. Pansino na ito ng FSB. Palayog ko ba. I-cripple ninyo. Huwag na mo snare. Pakisnare. Para di rin kasunod. Ayun yung pasagdi. Balang mabilin. Isa, duha. Cancel. Chain. Up. Combo. Up. Guardian. Up. Cancel nyo boy. Slow nyo. Cancel. Chain. Up. Ang horot naman mo di ay. Naiw naman pug ko. Gago. Arwan tayo. Arwan. SP na. Arwan. So naman na ay. Abang tumatagal. Parang wala nang kwenta maglaro. Ayan. Flashing sa baba. Cancel, combo. Up. Harap lang oh. Chain. Up. Guardian. Up. Cancel nyo, combo. Up. Wala mo nang maiw din tayo eh. Cancel boy. Chain. Up. Na, papatay mo muna Lakirby. Lakirby, klaro mo kayo. Okay, tayo. Arwan tayo, Arwan. Masok na kay Arwan, dali. Tarasip, combo. Patay mo, combo. Kita, sa. Dagan kita niya, hindi mo kasi nabot ng dinulaan. Baba, IC, DOD. Up. Okay. Up. Oo na to, isa ka partir ko to. Pwede na to sa Cribon. I-cripple, anak ko. Dili kayo masige mo naghahanap ng pwesto. Para iharap pwesto eh. Chain. Up. Hindi pa makapatay. Itakbo dayon. Ang sama na ka na nangaungot. Mana diha. Slow. I-cripple. Bante. Combo. Up. Mabungkag mga tubangan. Dagan kayo matagana. Chain. Up. Awa. Isa rin mapatay no. Guardian. Up. Once basag yung harap. Wala. Di tayo makakapatay macro. Chain. Up.
Alam nyo, makunat dito eh. IC tayo, IC. Combo. Up. Slow nyo muna, Guardian. Up. Parto, chain. Up. Combo. Up. Sakib ba na? Sakib na. Sakib. Kumombo, oh. Chain. Up. Sid, Sapa, isa na combo. sa parte ni mo, Up. Sid. Dalawa kayo. IC tayo, IC. Guardian. Okay, no? Sid, isa na sa parte ni mo, Sid. Kyo, mag-flood ka sa party or magsalita ka para ma-city. Di na ako nagbibigay ng city. Okay lang yan. Wala ko city, ha? Mabilis lang naman yan. Uban mo ni Ayer to ka para namin city. Okay lang, IC, combo, up. Chain, up. Hindi ko pa tayo, Guardian, up. Bago delay kay Uban Bay, IC, combo, up. Chain, up. Ato nga sync on tao, Uban di ba kung katutok na yun? Yawa, kada adlaw lang ito mga sabaan eh. Ang sarap mo. Ano yan ay kasabaan mga tiguang na. Flashing ha. Okay, macro. Slow nyo muna. Chain, up. IC tayo, macro, combo. Up. Guardian, up. Iyo, good midday. Pwede ka na tayo. Tuldok, macro. Sakip tayo sa OP, parte ganina. Macro, combo. Up. Chain, up. Halo yun. Nakapingin. Huwag gini-cancel na to. Kasi gauti. Sino gauti? Iba. Spirits. Okay, SP ka lang. Bumove niya to. Ayan. Nanggap na. Oo. Ay, gago namatay. SP tayo. SP tayo. L2. Dali. Paunahan ako. Kaya pala walang Quantum Boy. Nasa Phoenix pala. Edge. 28 ha. Abot to ha. Okay. Ikaw na, Gauti? Hindi. Hindi pala ikaw. Sino na, Gauti? Spirits. Combo. Up. Atras. Chain. Up. OT tayo ulit ha. Ready ha, combo. Up. Chain. Up. Cancel nga. Shock lahat sa OT. Dikit lahat sa OT, boy. Combo. Up. Dikit mapatay. Layo agad sa uban ay. Hindi ka bulong mo dikit. Game mid. Pasok. Wala tuloy score. Aray mo. Damage. Makro. Good more chain. Sumero kayo ito. Chain. Up. Okay, bantay. Ano mo baba? Ba't kayo bumababa? Sige, sabi bababa. Pisti mo na eh. Uy, mamatay ibang kumblambot ha. Chain. Up. IC combo. Up. Guardian. Up. Tulang harap natin oh. Macro. Chain. Up. Tulak. Guardian. Up. Combo. Up. Asa. Chain. Up. FS. Macro. Tulak. Ito FS muna. Ito yung nang ano sa atin. Cancel oh. Chain. Up. Macro. Cancel. Combo. Up. Habulin nyo. Cancel muna. Guardian. Up. Sa pa. Chain. Up. Tutok tayo OT nila boy. Slow nyo OT nila boy. Cancel. Combo. Up. Sa pa. Chain. Up. Sa OT nila. Masyado tulak boy. Guardian. Up. Combo. Up. R2 chain. L2 chain. Up. Combo. Up. Asa dapit. Cancel. Combo. Up. Sini. Atras. Libog kay bay. Nagagay mga surdi na to. Angat. Pasok tayo arawan. Paarawan ha. IC ha. Slow combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Likod natin. Palikod. IC tayo likod boy. Combo. Up. Chain. Up. Grabe hold sa to. Anong buwa mo? Kining IK oh. Cancel IK boy. Combo. Up. Tungkan mo.
Ito lang. Chain, up. First target lang. Bante. Tuldok. Combo. Sagada. Up. Yudi tayo, Yudi. Guardian. Up. Sa akin, makro na, dali. Angat, ICOD ha, angat, kwarto, ready ha, combo. Up. All way. IC agad pabagsak, IC. Angat, balik, chain. Up. MTL1 na. Pa, guardian. Up. Sagad tayo kwarto, combo. Up. Pa, chain. Up. Kwarto lang boy, kwarto lang. IC tayo kwarto, shockwave. Kwarto, sige, kwarto, combo. Up. Chain. Up. Cancel boy, guardian. Okay lang, karami pakiyo, guguan eh. Cancel boy, combo. Up. Shockwave ba natin yung shockwave lahat, boy, shockwave. Sige, shockwave. Combo. Up. Chain. Up. Yawa, kunat yung mga buwang. Cancel. I-cancel, shockwave ulit. Combo. Up. Chain. Up. Slow daw, pa-slow daw ko nila daw. Pa-slow daw. Cancel daw ko combo. Combo. Up. Okay. Up. Sa loob lang tayo ha, guardian. Up. Pa-IC combo. Up. Chain. Up. Kwarto lang tayo boy, sa loob lang boy. Pasok lang kayo, combo. Up. Ito, kumombo sila oh. Chain. Up. Sakibin nyo lahat boy, slow nyo. Hindi sakib. Dikit. Macro, gitna ako, combo. Up. Okay, up. Pa, guardian. Up. Bisa asa naman yung uban. Hala, saan kayo punta? Dito lang macro. Okay, on macro pa mo. Kaya kayo mga ulo. Okay, up. Target lang, combo. Up. Guardian. Up. Atas gamay. Slow nyo rin, nakatali na ako, combo. Up. Layo kayo ball, di ka start pull. I see. Shockwave. Chain. Up. Hold daw ka daw. Slow cripple daw ninyo daw. Isa ka party na oh. Alas, ayaw mo patunga. Namos tunga oh, combo. Cancel mo na. Antayin nyo combo. I see tayo. Ano na oh, isa ka pa. Daghan kayo ta. Grabe. I see, combo. Up. MTV ka na. Chain. Up. Pa, macro, hagdan, combo. Up. Pa, guardian. Up. Patunga, magod mo, tanawa lagi yung pisto. Chain. Up. Hilig ko patunga, combo. Up. Baba, chain. Ito, epeso. Chain. Up. Araw nagdan-plato na. Macro, ay, yawa sa 5 eh. Combo. Up. Antay ng 5 do. Doping pa yung bata. Baba. Macro. Grabe do ay mabilin mang uban. Pasok kwarto muna, cancel mo na kwarto, combo. Up. Chain. Up. Sapa guardian. Up. Baba, combo. Up. Chain. Up. Sapa guardian. Up. Kasi bisa lumayo sa macro ko, pa sila boy, combo. Up. Okay, up. Slow nyo. Atras. Okay, tumikit sa kanila. Slow nyo lang. Macro, raplikod. L1 tayo. Tulak. Combo. Up. Ikaw no? Okay, up. Pa guardian. Up, boys. Patulak. Andito sa angat. Cancel Kirby. Combo. Up. Dito lang tayo. Huwag kayo pumasok kwarto. Chain. Up. Cancel sa akin, boy. Cancel. Macro, cancel nyo, boy. Macro, angat. Andito ako sa taas, boy. Cancel. Combo. Up. Chain. Up. Pasok ko yung L2. Pa-L2 tayo. Pa-L2 slow. Sagad nyo L3. Ready. Macro. Dalawa. Nag ginabilin, no? Kini na lang tayo nabilin. Asa ni uban pa dong. Party ko. Saan kayo nanggaling? L2. Pasok L2. Dali. Napin nyo kasi macro, boy. Yung macro baba. Dali. Chain. Ilan all way ah. Gamay ra eh. Gamay ra kayo nagkumpul. Yawa mo na yung partiya eh. Chain. Up. Combo. Up. Macro. Di kita kapatay. Kay delay man. Madelay man kung command. Kay layo man kay uban. Chain. Up. Pa macro. Combo. Up.
AOD, komombo, AOD. Atras. L2 nga, L2 nga. Mag-alanganin tag command og skill kay layo kayo. Ahak man eh. Mag-online, diyan na pa doon. MF Evo. Flashing sila dito. Kuha pa ba tayo ng irom? Akra. Sayang ka na yun. Para ko yawa. Kailangan sa atin yung 3 points eh. Kapitan. Chain. Up. Combo. Up. Di pa kayo bumudikit. Wala ko matay. R3 class. Makro. Guardian. Up. Sige ko ba? Makro. Dikit. Makro. Baba. Chain. Up. First target lang. Kwarto. Combo. Up. IC agad. IC. UD. Chain. Up. Sa labas tutok. Guardian. Up. Daan ko palagi mga hurot. Oh, wag yun ang tanaw nga naman po. IC. Combo. Up. Chain. Up. Oh, mukay mo. Hurot na mo. Slow ta. IC. Di na gid ka balong mo to. Elto. Spirisote rin nga, Spirisote. Okay, Ay, nato rin, Spirit, ano, Epo. MF. Yan ka tayo. Peso ng iwo. Chain. Up. Hala, gipabitaw ng iwo mo. Wala. May pamanigaw. Bate. Combo. Up. Pasok sa likod, boy. Chain. Up. Dikit lang na dito sa may paddle. Sa may gold storage na tayo, boy. Dikit. OT. Combo. Up. Chain. Up. Ikaw lang OT? Iba? Cancel, boy. Cancel. Atras, low. Atras. Anong oras mo yun OT yan? Maaga, 40-40. Atras. Kailangan mamove pa. Isa pa. Ready OT ha, combo. Up. Pag nag-SP tong OT, i-move mo ha. Chain. Up. Pag wala na talagang OT. Atras. Habol dito patay ha. Humukay mo ba eh? Grabe, dikit boy. Dikit boy. Makuha ko Ready ha. na. Konti na lang. Combo. 80. Up. Cancel ko. Wag. Chain. Kunin ko na to. Kuning. City link. Guardian. Up. Kunin ko na. Kunin ko na to. Wala tayo. No choice tayo eh. Kunin ko na. Hindi mapatay eh. Dikit. Kabilaan boy. Slow nyo OT. Slow cripple. Kabilaan. Sige, slow cripple nyo lang. Paki-paralyze na rin. Ayun na, OT oh. Yan. Hold nyo to. Paki-snare god. Paki-snare. Buti di. OT. Combo. Up. IC boy. Chain. Up. Sa pa. Atas. OT. Atas muna sa akin. Dali. Kaya balik tayo OT. Combo. Up. Wala na. Bate. Chain. IC. Kill Kirby. Combo. Atas muna. Combo. Up. Sa pa. Chain. Up. Patay dito. Sakit kay mabuang. Kay full pack. Guardian. Up. Sa pa. Combo. Up. SP tayo. OP kayo na. Full pack na siya. Di mamatay Full din pack na. Pati aura. Split to na. live. Masok tayo L1. Tingalan Ginseng kay mga matay mo, kan Ginseng kay gaya mo. Hindi lang. Patay. Gapon ko. 3, 2, 1. Tara nga ta. Full pack na. Hapdos kayo na. Bisag sa kaparte eh. Flashing sa MF. R3 side. Dito lang. Chain. Up. Ito, FS lang muna. Boy, mga iuto. Di man mumutotok ng isa eh. Kapilian ba, combo? Up. Ito lang. Right, sarapol. Guardian. Up. Huwag tayo mapatay oh. Binuang ko na sa buhay. Atras. Chain. Up. Huwag kasi mamili. Boy, kung ano yung nasa harap. Ayun na, combo. Up. Okay, makro. Kalat kayo oh. Kalat kayo ta. Chain. Up. Cancel, combo. Up. Bante. Chain. Up. Pabante tira, Guardian. Up. O, naiuta. Wala din. Laruan itong MP. Makro, angat. Archer, ayaw daw mo palamig kalat daw. Sagdi din ng mga sordi na itong mga bilin. Sunod daw sa commander. Nagpa-EO na po. Inamaw. Iyo ba? IC, combo. Up. Chain. Up. Guardian. Bati mo na cancel. Abante cancel. Combo. Up.
Iyo madayan ay. Chain. SP pa. Okay. Walang timing sa cancel kasi. Mid pasok. Di na gid ako ipugos ang tauna og karon. Ayun di kaya. Ayun. DMH. Sundan na ng Ibo din nga. Sundan ng Ibo. Up. Oil to. Okay. Cancel. Macro na. Yun to clashing. Macro. Pati sa chain. Up. Di mag-sync sa chain. Combo. Up. Macro lang. Tulak. Slow. Triple sa ninyo. Cancel tatulak. Pagpasok kabilaan. Okay, Trail, kita. trail, IC. trail, trail. Hindi ko combo to. Cancel. Combo. Up. Pa chain. Up. Magtapok. Magutas to nga. Tapok ka kes to nga. Cancel boy. Combo. Up. Chain. Up. Yer, pareso yer. Hindi ni mga matay. Iulang from SP. Pasok kay Arto boy. IC combo. Up. Okay. Up. Pa guardian. Arto ring. Ibo. Atras. Iulang na sila. Puy igo nag-iw ng Android year. Macro. Macro muna, macro. Sige, macro habol. Tulak. Sige, tulak. Ay, mo ko eh. Tulak lang. Sige, tulak lang. Pasitisit. Huwag asa man year. Sundi daan year. Di bante. Aron layo na mga buang. Sige, tulak lang. Chain. Up. Cancel lang. Combo. Up. Guardian. Up. Okay, namatay sa combo. Atras. Slow nyo. Ready. Chain. Up. Pa combo. Up. Dikita na to. Atras. Sige, slow nyo lang muna. Disable lang. Chain. Up. IC combo to. IC tayo combo. Up. Chain. R3 chain. Up. Cancel boy. Combo. Up. Atras pa to. Sapa chain. Up. Macro. At combo. Atras mo na. Ito kay Lagarbi. Slow nyo muna to. Ready combo. Up. Atras. Chain. Cancel nyo. Kumombo. Chain. Up. Macro. Sunod. Sige, sunod lang. Dito tulak. Combo. Slow nyo nga muna. Positive ring. Slow nyo muna. Combo. Up. Atras. Chain. Up. Bante tayo boy. Cancel lahat boy. Combo. Up. Tira agad. Chain. Up. Tayo to eh. Yawa! Buta lang. Una kita ito ba? Isuday at dyan sa command eh. Okay, mid. Pasok mid. Biluhanin mo, di katir ha. Huwag ginahan mo. Tabanghat. Okay, macro. Chain. Up. Combo. Up. Oh, sa chain. Uy, namatay. Binuhag. Bravo ba? Macro. Okay, balik. Kahit sa likod. Cancel tayo lahat. Babad slow. IC. Ready. Combo. Up. Bitaw agad. Chain. Up. Dugay kayong buhay ko doon. Napay karon pa ni Star Pool. Grabe. Baka open skill at ko computer. Wala, ipatrash talk ko na ginding delay kayo. Balik likod. Chain. Up. Combo. Up. Tulak. Gaya makro. Luyo ah. Kadlok na luyo. Tulak lang. Combo. Up. Okay. Up. Sagad nyo. Malilikuran tayo. Sagad nyo. Tagos mo na. IC. Slow. Triple. Combo. Up. Okay. Up. Kalas konti. Baba. Ay, siksundi na mga surdi. Sagdi na mga surdi na. Yawa. Giangat. Angat. Makro. Chain. Baba. Chain. IC dito. Combo. Up. Combo agad. Pa. Chain. Up. O, cancel upon. Guardian. Up. Okay, Shakib tayo slow. Cancel. Okay, cancel combo. Up.
Atras, makro. Ay, sundi. Chain. Tulak, chain. Up. Combo. Up. Harap lang. Dikit pader, cancel. Guardian. Up. Coming ha, MP ha. IC tayo, MP boy, combo. Baba, sige baba, slow. IC muna, combo. Up. Chain. Up. Pa, Guardian. Up kayo, no? Mic kayo may nag-uusap. Cancel sa likod, no? Cancel, oh. Ah, Diyos ko. Saan to? SP. Gago, nag-bug yung ano ko. Hindi na ko cooldown yung bug. Pasok mid. TFP. Yung makro L1 tayo by 3, 2, tatlo lang. Slow mo na yun ko. Dikit. What's up? Ah, tugay mo wala sa slow eh. Yung makro. City setting. Chain. Up. Tulak ito, combo. Up. Atras. Chain. Atras mo na. Sige, sunod lang sa akin. Ito, chain. Up. Combo. Up. Lagi sundan. Atas lang. Guardian. Up. Sino ba? Makro. Cancel ka dito. Combo. Up. Dito lang. Harap lang ha. Makro, cancel mo eh. Chain. Up. Sambong ka pa rin yung mga sorry. Makro. Okay, ikutan natin sila. Cancel. Iba, SP ka na. Combo. Up. Chain. Up. Okay, slow boy. Cancel. Bante, combo. Up. Dito tayo. Ano? Chain. Gago. Up. Nag-move. Gago mga SP, putang ina. Makro. Jadi IC tayo dito boy, combo. Up. Makro, chain. Up. Guardian. Up. Makuha na ba? Combo. Nag-move no 20. 11-20. Chain. Up. Pa, combo. Up. SP tayo. Bigay nyo yan, bigay. Spirits Ning. Dep na namin. Okay, pasok. L2. Asapon mo na nulod. Nangabuang na. Namatay, spirits kasi gauti. Spirits? Spirits. Namakla. Yung mga sabon na yung nagsulod. Ano paabot, asa mo nulod. Nabuang. Iiwak na agad. Ote tayo ha, combo. Up. I see, chain. Up. Gamay na yun kayo. Atas. Ote tayo, combo. Up. Chain. Up. Patay. Cancel, Guardian. Up. Uy, nasa. Cancel tayo, makro. Tula, combo. Up. Bungad lang. Chain. Huwag niyo patayin yan ha. Mga pakunin. Cancel, combo. Up. Atras. Ikot. Bitaw ko yung slow, boy. Iikot. Hanapin nyo makro. Dali, combo. Up. Chain. Up. Grabe combo na to. Isa na kami pumatay. Guardian. Up. Atras. IC tayo sa Android, combo. Up. Preso. Chain. Up. Ato, kailangan mag-sync kasi para mamatay. Slow nyo. Combo na to. Combo. Up. Dapat ganyan ba, oh? May namatay isa. Cancel nyo. Slow. Sakit lang yung kinimabong. Sakit nyo, boy. Sakit low. Combo. Up. Pa, chain. Makro. MP. Up. Guardian. Up. Cancel, boy. Combo. Up. Chain. Up. Guardian. Up. Ayaw magpalabig dikit-dikit. Sakit mo. IC. Combo. Up. Makro. Baba na tayo. Okay na yan. Makasalubog na. IC. Sige, cancel. Combo. Up. Iyo, manday ko magpagsugat. Angat. Sige, angat. Kisa mo ito ni Tagos. Nangamatay. Asa mo muna nga ito? L2. Saan kayo galing? Okay, pasok L2. Dito, trick clashing. Cancel, combo. Up. Okay.
Ah, yatay, oy. Guardian. Up. Ayusin nyo boy. Slow nyo muna, slow nyo. Kinakalasan kasi kayo, tas tayo nasa gitna. Ulak. Ay siya combo. Up. Taw agad. Chain. Up. Ganun sana bumitaw eh. Ikakat yung cancel eh, Guardian. Up. Cancel! Please, di nagpa-slow na po. Chain. Up. L3. Makro. Think rock. Dito nyo lang. Chain. Up. Ulang. Cancel mo na, DOD. Up. Makro, dito nga. Dikit sa akin. Dikit. Slow, i-hold nyo nga tong king. Guardian. Up. Sa akin yun. Lahat. Makatira kayo, makro. Tara. Okay, bate. Tulak lang, chain. Up. Cancel boy, cancel. Combo. Up. Ito, sa likod doon. Nasa likod sila boy. Cancel. Ready ha. Combo, chain. Up. Combo. Up. Bate tayo L2. Arto. Slow nyo sila, Kirby. Slow nyo. Ready, combo. Up. Sila yung titira sa akin. Buhit yung life ko ya. Baba. Tangin ang sakit. Gimang ra. Girikit, combo. Up. Chain. Up. Pasok kay kwarto. L2 tayo. Arto slow. Delay, power 1. Ready, combo. Tulak, dali. Combo. Ala, combo. Up. Atras. Chain. Up. Pinaipas ah. Macro Guardian. Up. Cancel after ha. Cancel na. ICOD tayo. ICOD ready, combo. Up. Okay. Up. Dito lang kay kwarto. Tira tayo sa labas. Guardian. Up. Ito na. Cancel lahat. Combo. Up. Chain. Up. Shockwave. Combo to. Shockwave. Combo. Up. Gitna. Okay. Chain. Up. Baba tayo. Na yun. Baba. I-cancel lang mo. Isa pa yun ang cancel. Ibaba lang muna. Terangat. FSO sa likod oh. Macro combo. Up. First target lang. Chain. Up. Atras. Likod. Sa likod. Yawa, kasama ka ni morning FPS gitrabaho sa tuwa. I-hold nyo. FPS sa combo. Up. EOD. Chain. Up. Cancel boy. Terangat. Macro. Shit. Okay, Jogging. Jogging kita nih. Ya Macro. Mas tao yawa. Sunod. Sa taas. Chain. Up. Combo. Up. Guardian. Up. Empat. Dua dulu ay. Cancel boy. Tago si Bako combo. Up. Guardian. Up. Chain. Up. Macro dikit. Okay, Macro. Ikot-ikot lang tayo dito. OT nga, combo. Up. Saan ba to siya? Change sa combo siya? Aku ulit to deh. Abi mo star pull to. Galaw-gaw. Start pull pa. Yung nagkabilya mo gunitan ko yatay na eh. Ready, up. Tulak. 25. Okay, maga pa. Tulak. Hidip na to na ding. Up. Magaya no. May speed sila rin. Macro. IC tayo. IC muna. Chain. Up. Ay, happy. Cancel boy. Combo. Up. Atras. Iyo eh. Pasok kami. Tuldok. Huwag kayo dumikit sa akin. Tuldok. Okay, slow nyo. Para di makalayo. Lagi movement. Cancel. Okay, mid. Pasok mid. Tiring. Yata yun. Teka lang. Pail to muna. Baghak.
tulak. Inadep ko yung OT ng kalaban. Okay. Nakancel ko. Ito lang. Ginaga pa, pagit mo lang. Chain, up. Alas, slow IC combo, up. Pa, guardian, up. Atras. Slow niyo boy. Kalas, sige, kalas, okay, dikit. Nakuha. Okay na yan. Okay, pasok timing. Lakad ka muna. Sakre ko. Yun natin. Hawak ko ha. Dalawa, chain. Up. Huwag mo na Lamang yun. naman yata sa Yung stop. mga opo. Pwede yata patayin na lang itong OT. Guardian. Up. Dikit lang. Tulak. Chain. Up. Likod combo. Up. Nagpa-EO na po mo. Makra. Episode chain. Up. Nag-miss pag itong cancel na yukan. Gago. Makra. Ano yan? 15 yan, 15. Nag-OT ka 15 yan. combo. Minug ko na. Chain. Up. Atas mo na kayo dito sa akin. Atas mo na kayo sa akin dito. Huwag kayo pakalat-kalat. OT ha combo. Up. Atas. Chain. Up. Patay ba yung OT? Dito kayo sa akin. Huwag kayo lumayo. Combo. Up. Chain. Up. Huwag kayo kay fish tutok. Cancel muna. Tutok OT ulit ha. Combo. Up. Chain. Up. Ito nag-OT ba? Revolution. Ito yung Jobit at Cancel tayo. Ready? OT ha combo. Up. Ina mo ha. OT mo na. Cancel tayo boy. Chain. Up. Ikaw naka-OT hindi. Oo. Cancel boy. Combo. Up. Atas konti. Shock tayo. Chain. Up. Sa pa, guardian. Up. Okay, babad cancel tayo lahat. Tutok OT combo. Up. Hindi ko na tumumove ba? Cancel tayo. Oo. Chain. Up. Sa pa. Ilang RB. Cancel yung ilang RB boy. Combo. Up. Cancel boy. Chain. Up. May OT muna. Ikutan nyo may OT boy. Okay lang RB. Cancel boy. Combo. Up. Tay, oy, nawahi ay. Chain. Up. Huwag na ipapatay. Slow nyo. Cancel. Guardian. Lan, di na abot. Preso. Yer, preso yer. Ako na yaw-yawan ng buwang bay. Isa si. Mukha na Wala na akong ko. dili. Yung pao ya ako. Taon patay mo ko. Oh, nito tayo Okay, babalik pre. pa Okay, ulit ni. pao. Mabalik. Lagyan na iyan ang ipatch. Cancel, oy! Cancel, combo. Up. Tumagin sila. Chain. Up. Kalas mo gamay. Slow. Atas mo. Ayaw mo pa. One. Kalas. Cancel ha, combo. Up. I see. Chain. Up. Oh. Sa pa, combo. Up. Wala na. Mabalik ka na pre. Before